Karena hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mahal harganya, kada barataan dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila kita itu kawa melaksanakan suruhan Allah, mendahulukan daripada urusan-urusan yang lain, kita utamakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya aku sembahyang subuh dulu, imbah sudah sembahyang subuh, serah aja lagi handak kemana lagi dunia macam-macam. Nah, itu kita ngarannya adalah mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila kita, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, selalu mementingkan urusan-urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah pun akan mementingkan urusan kita ketika kita parlu kena. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kanatil akhiratu hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu syamlahu wa atathu dunya wa hiya raghimatun. Wa man kanatid dunya hammahu ja'alallahu faqrahu baina ainaihi wa farraqa alaihi syamlahu wa lam ya'tihi minad dunya illa ma qaddara lahu." Siapa nang adalah akhirat kepentingannya, siapa nang mendahulukan akhirat daripada dunianya, maksudnya, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, Allah akan menjadikan kekayaannya di hatinya. Allah Ta'ala jadikan di hati kita nih rasa cukup aja. Kaya tuh pang sudah rasa cukup aja. Bila kita nih lah selalu mementingkan urusan-urusan agama, mementingkan urusan akhirat, mementingkan urusan-urusan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perasaan kita tuh rasa sugih aja. Kada ada sedikit pun kita merasa kekurangan, walaupun sebenarnya kada berduit jua misalnya. Walaupun sebenarnya ya jaka dilihat daripada harta tuh kada tapi banyak jua. Cuma hati sugih. Dan itu nang sebenarnya kaya itu adalah hati kita ini. Sehingga kita kawa sembahyang, kawa pengajian, kawa melaksanakan. Jadi orang-orang tuh kadang-kadang bingung. Manja kada begawian kah buhannya tuh di masjid, sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh terus. Aku kada kawa lagi nang kaya itu, jar. Nah, karena dia memang pikirannya ini, amun aku sembahyang, kaya apa duniaku, kaya apa gawianku, kaya apa anu usahaku. Wah, kada sanggup aku, jar. Kita alhamdulillah ya lah, tuntung sampai bawiritan, kada pernah sini orang yang basembahyang subuh. Kadang-kadang ada orang di tempat-tempat yang lain, anu, imamnya jangan lawas-lawas lah, jar, hauran berataan, jar. Kadada kita sini ayatnya handak dibaca panjang, oke jua. Subuh Jumat biasanya kita surah Sajadah, cuma sekali sebulan barang ayat nang biasa misalnya, kada apa-apa jua. Ya nah. Wiridnya panjang kah handak, Pak? Iya, urangnya alhamdulillah kada bakurang. Dibawai sembahyang subuh, dibawai kuliah subuh, dibawai sampai jam 7, kadada yang buliknya jua. Jadi orang-orang nang ahli dunia nang belum lagi kepentingannya akhirat, pasti, wah, nyaman ai buhannya tu sugih-sugih aja bediaman di masigit ai kawa, jar. Nah, kadanya kaya itu pang. Karena di hati kita itu sudah dikayakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada perasaan rasa cukup itu, dan itu memang janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba aja umpat jua sembahyang subuh. Duduk kita, padahal kita ni mikirakan, bah, kaya apa gawianku ni aja. Tahani aja dulu. Baca umpat bawirid jua kita, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Dunia nang ini mairingi aja, jeje dunia. Nda kaya apa kada dihirani ka lagi. Ya aku ikam gawianku pulang sembahyang sudah. Kada usah lagi kena. Kada aja kita. Ah, dunia tu kena nyaman haja kena. Jadikan kita ni akhirat dahulu kita utamakan misalnya tu lah. Bukan kita kada mahirani dunia tu, kada, sementara kita dalam dunia ni kada kawa pang bahiranan, kada kawa kada bahiranan lawan dunia. Nah, cuma Nabi manjanjiakan bila kita fokus akhirat, ketika kita manggawi akhirat, Allah akan kayakan hati kita. Cukup aja kaya urang jua. Makan jua kena habis ini. Yang itu nah nyata dahulu. Ada haja Tuhan kayakan kadada pikiran kita. Nah, jadi lalu kita kadang-kadang imbah tuntung makanan, imbah tuntung sembahyang subuh, kada bulikan jua masih. Barukuan pulang. Jadi urang nang malihat, maju urang nyaman sini kada gawian kah buhannya tu, kada bisi bini kah, kada macam-macam kah? Ada jua bisi bini, bahkan ada nang labih pada saikung ya kalau misalnya. Tapi inya biasa haja. Ya itu pang Allah maandaki di hatinya itu tuh sugih. Kada talalu penting lagi, urang cukupnya cukup jua. Nah, ini kita nih, hubungan kita nih harus kuat. Lawan Tuhan tuh harus kuat kita. Minimal tali kabalnya tuh ya nang lima nih, nah, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Pagat ja sabuting kurang am sudah. Jaka nomor HP itu, nomor yang Anda hubungi kada menyambung jar. Kurang sabuting. Nah, jadi janji Nabi kita nih lah, mun kita nih mamantingakan akhirat, mamantingakan suruhan Allah Ta'ala dulu daripada nang lain-lainnya, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi. Allah jadikan kekayaan di dalam hatinya. Nya hati ini nang penting tuh. Kita tuh jadi kada merasa cukup tuh, ya hati kada tenang tadi tuh. Hati ini nih, biar nang kita handak ke pasar, ya hati jua nang membawai. Bah, kayapa, kayapa nih aja. Ayo ja, laksanakan dulu suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pentingakan dulu nang lain kaina dulu. Tuhan bisa aja maantari. Kadang-kadang ada urang tuh lah jamaah kita, ibu-ibu bekisah lawan ulun. Ulun guru aja bila subuh Jumat tuh, ulun ni anu, maulah wadai. Maulah wadai, pokoknya setiap malam, setiap subuh ni langganan banyak. Kecuali subuh Jumat lawan subuh Ahad. Ulun anu, ulun WA-i nang langganan-langganan ulun nih. Ulun WA-i, ulun lah, pokoknya subuh Jumat, anu, mun handak mamasan jua imbah tuntung sembahyangan, ulun bulik, ayo ulun gawiakan, tapi mun handak subuh-subuh ulun gawi kada kawa. Ulun ada rutinan sudah pengajian sampai subuh, sampai isyraq. Nah, jadi jar sidin tulak ai ka masigit. Wadah kita sini tulak ka masjid sini. Kada tahu urangnya jua pian, ya Allah siapakan. Nah, jadi imbah sudah tulak sini, tapikir ai, wah, padahal ni 10 biji kawa maulah wadai ni. 10 biji kawa ni langganan macam-macam ni. Nah, imbah itu jar sidin tuntung kuliah subuh, tuntung selesai. Bulik ai ka rumah, masukkan WA. Kawa kamu ulahkan, kawa kamu ulahkan wadai. Alhamdulillah, dasar rajakinya ada. Dasar rajakinya sudah memang sampai sudah. Hakun haja urang, ayo ja kaina imbah tuntung. Jakanya nang kita tuh mikir, jakanya kita nang maasiakan gawian kita, imbah anu, pokoknya kada suah sembahyang bajamaah subuh tuh sudah. Kenapa ya? Karena kita gawian kita di hadapan mata kita. Kepakiran tuh di hadapan mata kita. Tapi ketika kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasa cukup kita dan dasar bujur ada rezekinya. Itu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jama'a lahu syamlahu, dan mengumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala baginya akan seluruh perkaranya. Artinya Tuhan memberisakan urusan kita, ujar ulama. Tuhan berisakan aja. Jadi jaka urang tu lah pumput pi galau ka macam-macam, gawa bawa sembahyang, bawa kita menarakan ilmu, bawa kita ke masigit. Wah, nambah masalah wara ka situ ja. Kada ada ja masalahnya. Tuhan menyelesaikan. Nah, kita mun kita kada meyakini hadis-hadis nang Nabi sallallahu alaihi wasallam, banding lawan WHO haja, WHO haja kita maasi, ya Allah. Dahulu nih, wintak urang pang pasian sudah. Nah, jadi lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini harus kita, dan ini memang wajib kita beriman lawan apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita yakini itu. Allah berisakan aja bila kita mementingkan akhirat. Wa atathu dunya wa hiya raghimatun, jar Nabi. Dan datang dunia, dunia nih datang, wa hiya raghimah. Dia, bahasa Banjar raghimah itu mengecil. Dunia nih bahalus di hadapan mata kita. Dunia datang kada bedaya inya, jaka urang mana tuh, apa tuh, maraih. Dunia nih datang, napa pian, napa pian handak, napa pian handak. Karena kita bejauh daripada inya. Kaya bibinian gitu ja, bila kita kapung, bejauhnya, jual mahalnya. Tapi bila kita bejauh, lalu beparakan aja kan gitu sudah. Nah, dunia tuh nang kaya itu jua, jar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita mementingkan akhirat, bila kita mau sembahyang, bila kita mau menggawi akhirat tuh lah, urusan akhirat nih, dunia tuh inya mengapung jurang tuh. Nah, betawar inya. Bah nang kaya Guru Sekumpul tuh, ya kalo sidin pengajian, pengajian. Jangan ada bicara politik sini, jar. Duit tulak sidin macam-macam beriin urang, tapi rumah sidin segala-galanya dicukupakan, ada haja nang betawar. Dunia nang halal ha pulang. Jadi jar ulama kita, maksud hadis ini adalah dunia nang halal nang batawar itu. Nang pacangan datang tu nang bagus-bagus haja lagi. Karena kita manolak sudah. Karena kita sudah berpaling lawan dunia sudah, menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala bujur-bujur, maka Allah akan datangkan kepadanya dunia itu seperti manyarah dan itu nang halal-halal, nang bagus-bagus barataan. Nah, ditutup Tuhan nang kada bagusnya, nang bagus haja lagi. Sama kaya urang jua, urang makan saurang makan jua. Nah, ini janji Nabi sallallahu alaihi wasallam.